Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai hechitkeu hezie 29 tingkum 2022 bamai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kone i ne haimena hangge paulia gai dai ra de lei. North East State Manipur, Tengnoupal District, Sibung Kuding Tabi kelo ge penâu nai napeu mpuimi benai mpeumi, henai kum kum 2022 Manipur Public Service Commission, MPSC gu exam kedibe main exam ze kampat de lei ze sa lei. Zai ma nsa pau gaibe chai sui ze pe napeu zi zene Peter Leven Kom lei ze cheu, zai penâu zi zene Chongchui Kasar Kom lei ze kacheu lei. Zai penai du ze Manipur gu governmentme ne henai kum kum 2022 Manipur Public Service Commission, MPSC gu main exam, exam kedibe kai ra hangge interview lu ze penai gu personality test tewbe gene kelang gai kau de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Union Minister of State and Electronic and Information Technology, Rajeev Chandrasekhar ne Nagaland State ge hezie kechum ne hangge mbeikeu gaibe ge sa ze North East State ge network 4G network ga bam leine ge network 4G network ngau ra hangge ze tewgai kam gai gu lei ze acheu, zai chirunne mak ze Nagaland State ge ndaigumbe bam ge chuna riâ changbe 4G network ze tui mak zai ngau mak ze la mei kacheube bam leine ge ze 4G network ngau ze internet nra chi le ra hangge tewgai gu lei ze sa lei. Zai aize Indiaram gu Union Minister Rajeev Chandrasekhar ne Nagaland State ge hezie kechum ne hangge mbeikeube ge nalangbe mai Dimapur ge press conference bambe gene sa lei. Zai Rajeev Chandrasekhar ne sa ze Indiaram ge BJP ne heguang ze ruling teilube chângge, zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne teilube chângge, pebâm sangne ge chuna 4G network ze ngau ze lamui lei ze kacheu lei. Chipau ziegene ndaitew bei ze North East State zai Nagaland State ge chuna riâ changbe pebâm kesa kesa ga 4G network, network speed ze ngau mak ze bam ra lau, ngau ra hangge tewgai kam gai gu lei ze kacheu lei. Zai North East State Assam ge mipî benai miba ge mâchipumpat ze pungkanrabe benai mimuiki ge heraret kesiabe pat ze pungkanrabe tomato flu acheu ze kube heraret ze tat tibe keu keu kat lung gene mina hang 100me ze nimpat de lei ze kacheu lei. Zai Health Department state gu official ne sa ze aize tomato flu heraret kanrabe ze Assam state ge tuipat kangkiebe ze Dibrugarh district gu school gene nimpat de lei ze kacheu lei. Zai Assam state gu senior official of the state health department ne sa ze North East state Assam Dibrugarh district ge leisiki school kena ge aize tomato flu heraret acheu ze kube heraret tuipatbe ruage leisiki ke school kat gene mina hang 24me ze nimpat zai leisiki school kat gene mina hang 22me ze nimpat de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene health departmentme ne district gu authorityme ze mâ nting ra hangge rang keting gai dai ze chaugume henapoint ramme aipau heraret tomato flu cheu ze kube heraret gene kanrame za hezie sena ne isolation ge kai lau ze sa lei. Zai Indiaram gu National Health Mission Himanta ne sa ze henapoint ramme chaugume dage aipau heraret tomato flu ze deitau dime leine za kelo ze isolation ge hechai kakat hangge kai gai nibe gene penui dage aipau tomato flu heraret ze i dai ra hangge pehî ze lamui lei ze kacheu, chirunne mak ze penui je hechai kakat hangge isolation ge kai nibe gene aipau heraret ze henapoint ramme je ra mak gu lei zai la mak gu lei ze sa lei. Zai Indiaram ge tingkum 2019 kum ge COVID-19 heraret deitau lube chângge Indiaram gu government zai centreme ne free food scheme chaugume ration card zai BPL bamme za hebi ketew kesak ntane pei ze bamme ze Indiaram gu government zai centreme ne keuchum pei ndua tat dai gu lei ze sourcesme ne sa lei. Zai North East State Nagaland Kiphire District ge mpeumi mina hangkatbe zi Atsungba Sangtam kacheubepeu ze Indiaram ge henai kum kum 2022 mpeumi gu mipum sak yibe teiliabe kahelitbe kedibe Rubaru Mister India kum 2022 gu ge pa du kezau ze helit gu lei ze sa lei. Zai anui haimena ne chige ra hangge yi lei Atsungba Sangtam ze tingkum kum 2018 kum ge Nagaland ge Mister Kohima gu title ze ngam lube peu de lei. Zai chirunne mak ze Mister Grand Nagaland kum 2021 gu du pa ne ngam lube peu de lei. Zai chuna Atsungba Sangtam ze YouTube ge YouTuber chang ze tâtew ze la zaibe gu channel zi zene Infinite Naga acheu ze YouTube ge YouTuber chang ze la lei ze sa lei. Zai Indiaram ge nggitpui mipi ne nsuibe nta nta chî kakesangbe peu, zai Indiaram gu chuna Indian football team ge captain pung ze bambe peu Sunil Chhetri ne kedeirei ge nggitpui ka'ntabe ge goal ki ge nggitpui nsuigut kangkiebe Ronaldo benai Messi changge pakechumbe ge lamui lei ze FIFA World Cupme ne sa lei. Zai FIFA World Cupme ne sa ze kedeirei ge nggitpui mipi ne nsuibe nta ka'ntabe ruage, zai goal ki ge nsuigut ngkie langbe ze chuna Cristiano Ronaldo lei ze acheu, zai pakenabe ge Messi, zai pakechumbe ge chuna Indiaram gu Indian football team gu captain pung ze bambe peu Sunil Chhetri ne lei ze sa lei. Zai Indiaram ge tingtie ge Lieutenant sipai gene retire tat tibe peu General Anil Chauhan zai tingtie sipai gu military advisor pung ze bambe peu zai National Security Council Secretariat, NSCS pung ze bambe peu zai former Eastern Army Commander pung ze bambe peu ne wang dai rabe Indiaram sipai gu Chief of Defence Staff, CDS ze pung dai gu lei ze Indiaram gu governmentme ne nzenai hechitkeu hezie 28 kum 2022 sum mai ge sa lei. Zai tingtie ge Indiaram sipai Chief of Defence Staff, CDS pung ze bambe peu ze General Bipin Rawat ne pung ze bam de lei. Leuse du Bipin Rawat ze tat tibe tingkum kum 2021 nduikeu ge Tamil Nadu ge pe gu helicopter sia di ze crash tew ze chai dibe ziegene chuna wang dai ra hangge Lieutenant sipai gene retire tat tibe peu Anil Chauhan ze Indiaram gu Chief of Defence Staff, CDS hangge kelang gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze General Anil Chauhan ne chuna Indiaram gu Department of Military Affair, DMA gu Secretary du pung gu, zai pechu chuna CDS hangge kelang gaibe luigum ze order pei gai gaibe luage pa petâ pengeu ge ze tâtew ra lei ze Defence Ministry Indiaram gu ne sa lei. Zai Canada gu governmentme ne Canada citizenme je rang gai ze Indiaram ge Gujarat, Punjab, zai Rajasthan, Pakistanme nai Indiame border heram nzi tewka'nsambe bam ge ze ngkiawang mak ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Canada gu governmentme ne Canada citizenme je Indiaramme nai Pakistanme heram rai border nzi ka'nsambe bam ge kautewbe ne ngkiawang mak ra hangge rang gai lau dizai na Pakistanme nai Indiame border heram rai kakge keleu kakesangbe zai border heram rai kakge namkiangna Pakistanme gu sipaime ramme kie kakesangbe ziegene ngkiawang mak ra hangge zai penui dage kahereube wang mak ra hanggene rang gai lei ze sa lei. Zai Canada country gu advisory ne rang gai ze Canada citizenme je chuna Indiaram Ladakh, China benai Indiaram gu border kakge du tebei tewwang mak ra hangge rang gai, zai Assam benai Manipur ge du hênamkiangna kie kakesangbe ziegene penui dage kahereube wang mak ra hanggene du tebei tewwang mak ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Aigene namai hechitkeu hezie 29 tingkum 2022 bamai tingchu gu Zeme Ma Nsa news a luai gai de lei. Pehî pelon sangne ge nangnui haimena ne Zeme Ma Nsa ze pie gai ze bambeibe ziegene haimena ze to de lei.